Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los ntsib kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus dua ib zaug ntxiv. Kuv yuav rov qab los piav ib txoj sab sij huam rau peb sawv daws mloog ntawm kev kho siab los yog hais tias laug lub caij lub nyoog. Kuv tsis ruam li koj xav os me nraug Hmoob, qhov kuv pheej ua zoo rau koj ib txwm, twb vim yog kuv hlub koj dhau heev lawm xwb os. Thov koj tsis txhob saib kuv zoo li tus neeg tsis muaj siab ntsws. Kuv tsis ruam npaum li qhov koj xav, qhov kuv pheej yoog pheej ua zoo rau koj tag txhua yam, pheej niaj hnub nyob rau koj dag, vim yog kuv hlub koj dhau heev lawm xwb na me nraug Hmoob. Yog tias kuv tsis hlub koj hnub twg ces koj yuav pom kuv ntse nyob rau hnub ntawd, thiab lub siab muag muag uas niaj hnub quaj thov koj kom koj hlub nws ces hnub ntawd nws yuav txawj tawv, yuav tsis ntseeg tsis hlub koj dua ib zaug ntxiv li lawm os me nraug Hmoob. Tsis yog hais tias kuv ruam es kuv raug koj dag, kuv yeej paub ntsoov hais tias koj siab tsis ncaj koj dag kuv, los twb vim yog kuv pheej tseem hlub hlub koj tshaj, es kuv thiaj tseem ua siab ncaj ncaj niaj hnub nyob rau koj dag. Zoo li no xwb los mas me nraug Hmoob a.